Romzane añárare Allah loiyóre beci hañsé gore. Romzane, ruzaye añárare Allah loiyóre ki gore? Beci hañsé gore. We pray more. Añára beci ebadot gorí fari Romzanor maze. Read the Quran. Kuran Córif fori fari añára Romzanor maze. And do good deeds. Bála amol ókkol gorí. 12 macor bútore ekkán mac ziyán Romzan. Romzanor maze maincé ezzone ezzon modot gore no, ekkán. Hás gorí maincé oinno ham no goillé no gore, oinno giya no goillé yó, Romzanor maze añí e bosór ruza dóijjum, hótom diyum. Bosór tiya Kuran no forilé hoto fore, ruzar maze ki gore? Kuran fore. Te etolla hoó de, tui ebadot beci gore, Kuran Córif fore, ar bála amol ókkol gore. Tóile añárare ruzaye ki gorer? Allah loiyóre hañsé gore né? Gorer.